per sapere che la polizia di una femmina rocombra tu e mamma oh mamma che sono chiesto figli e bocchini e stavo ecco oh io sto coso è mettiti in doscia e salata eh amore sto sognandoci qua eh voglio sapere per fare che fanno quazzo come stai non volevo confermare calmo calmo vogliamo solo parlare aiuti che dici ho fatto ma fammi capire una cosa ma che non vatti a chi sta mi chiamo capire una cosa ma che sei innamorata tu? si e chi? ma che spazio ci mi dice tutto e ti hai fatto due domande perché questo non devo questo è bellissimo tu sei crescita ma male scusami con la cosa ma che non bevi eh birro tu faccio proprio un birro da gamba birro ma ah finalmente ti hanno dato un vestito decento bello sono bello sei troppo bello e zucchero filato scusami con la cosa ma scusami con la cosa ma ma che lì ti hanno preso a fare il cameriere qua giù che c'è giustetta magnate eduà voglio devi fare una fissazione con questa ma te lì chi ha fatto e fatti che lì chi la fa eduà tu sei pesante frate bene 1 2 2 3 3 4 4 5